Sungji. Pini ilitum APHLC kachesong ke alanglitum asomar ta mo non phi rengdok rengni do nangji. MP akehai alanglitum asomar somar ta mo anisi rengdok rengni dolong nangji pusi nelitum ke kachesongpi. Itum APHLC atum aphan le itum nemena jongjong aphan le pini itum kachesong kali. Pini alangtum ta kematha ajoksi pini kevang kente. Alangtum pini longle nam-olo. Kopine gari motor dole hem kangtui chikimlo. Mo nangli longri virchok pulote. Pini Tripura ason ke pi pulote recho nangchiru nangset kente. Mo alangtum ason chiru nangkok pulote. Komat adai chenji kente. Alangli adai chenji mante. Alangli asomar ta moson phopo. Neli somar ta phopo. APHLC atum ke akemang ke inglong aso Karbi atum si kaike mata ajat ta long-et nangji. Rengdok rengni pen cholong junlong nangji pusi nelitum APHLC chiwa kemang. Itum klem hai. Sen atum aphan non puta rat ajakong nangpipedet joklo. Pini council along voter list ingthan nangji pu alam ta non pon a-CM mai meeting along ta ningje ahe. Ningkan phli lo non nangpat-etlo. Netum chesongpi alangtum aphan order vanpi tanglo, tibor along bipi tanglo jo. Je nangtum klem moi pu. Seta pini klem ahe, pi pulote. Jo lahai alam ilitum non kamatha nangji. Lasi itum klem pamena. Kadokave aphan ilitum choro nangtum aphan. Lahai ning kechirui thek abang ke. Lasi nangtum tame ansose rong atum aphan lam ponpo pusi ning thelo. Lasi nangtum aphan chorolo kadokave aphan ta lam lam ta sing chon kol kardom.